Ma ur tebɣiḍ ara ad teqqimeḍ d aneggaru i ddunit-ik, surtout ur xeddem ara ayagi. Ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ ahat même pas s kra imeslayen akkagi amek i tzemrem ad tbeddlem ddunit-nwen, yerna je suis très sérieux, ma yella tḥebsem ur txeddmem ara ayagi-nni, tuɣalem txeddmem ayen akka ɣef waya wen-d-mmeslayeɣ. C'est vrai qu'ur d-mmeslayeɣ ara xilla ɣef le sujet-agi-nni, acu kan, la peur d'être rejeté, la peur de rejet est l'une des peurs i ttagaden le plus, neɣ qui paralyse le plus imdanen mebla ma ẓran. Ça veut dire ad tebɣuḍ ad truḥeḍ ad s-tiniḍ lḥaǧa i walbeɛḍ, ad tebɣuḍ ad s-txedmeḍ une demande, meɛna ur s-txeddmeḍ ara xaṭer tugadeḍ ad k-d-yini xaṭi, tugadeḍ ad k-id-iḍegger xaṭer t'as peur d'être rejeté. Et la peur de rejet, ansi d-tekk, tekk-d si les blessures ur neḥli ara si temẓi-nneɣ. Ça veut dire ma yili nemẓi nesɛa des blessures ur ḥlint ara. Et donc mi ara nimɣur ad tuɣal c'est une peur de rejet. Ad tebɣuḍ ad s-tiniḍ lḥaǧa i walbeɛḍ, meɛna ur s-teqqareḍ ara. Ayɣer? Xaṭer